Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Matapā ʻo langi. Potu folofola: Sēnesi vahe 28 veesi 17. Pea naʻa ne manavahē, ʻo ne pehē, Hono ʻikai fakalilifu ʻa e potu ni. ʻOku ʻikai ko ha potu kehe eni, ka ko e fale ʻo e ʻOtua, ʻio, ko e matapā eni ʻo langi. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, fakafetaʻi ʻoku ou ʻilo he ʻaho ni ʻoku ta feʻaʻao pē mo koe ʻi he taimi kotoa pē ʻeku moʻui. ʻOku ke akoʻi au he ʻaho ni, ko e taimi te u fou ai ha faingataʻa, ʻi ha taimi te u fepaki ai mo ha kaopoʻuli ʻo e fonongaʻanga, pea ʻoua te u manavahē, he ʻoku ta feʻao maʻu pē. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia ʻi he houa ni. Ko e folofola ʻo e ʻaho ni, ko e taimi ia naʻe ongoʻi ai ʻe Sēkope ʻoku ne liʻekina mo manavahē, pea ne tokoto ke mālōlō, pea ne toki ʻilo ai ʻoku ʻikai ko ha potu kehe eni, tā ko e matapā eni ʻo langi. ʻIo, ko e fakamatala ʻo e matapā ʻo langi, ko ʻetau feʻao maʻu pē mo e ʻOtua ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo ʻetau moʻui. Pea ʻoku ʻikai ke tau liʻekina, tuenoa, pe manavahē ki ha meʻa, he ko e potu kotoa pē te tau fononga ai, ko e matapā ia ʻo langi. Lotu maʻu ai pē ki he ʻEiki, faingamālie kotoa pē, tala atu te ne fakaai ʻetau ngaahi fiemaʻu kotoa pē. Don't forget to subscribe for daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Thank you and God bless.